zikomo chifukwa cha utumiki wa Bishop Kachenjete wachenjeza Amalawi kuti usogoleri wa MCP ndi usogoleri wa Ziwanda na neso ndi kusindika chifukwa anthu akumwalira usogoleri wa MCP, anthu akuphedwa ambiri, anthu akuzunzidwa, ndalama yathu yasika, katunda kukwera, shuga kusowa, mafuta kusowa. Mumene akuyankhulira Bishop Kachenjete ndi kugwirizana naye kuti ulamuliro wa MCP si ulamuliro wochokera kwa Mulungu kumwamba. Mufufuze nokha azibusa a Bishop Kachenjete. Mulungu akupase moyo wautali. 0998484918 zikomo. Akulu wangosolongosoka. Namba yana romane. Awuzena ulawakhaba. Akubakhaba kwanye barazi kwanje akumakhaba. Akumakhaba amene. Anyway. Mawamva. Amene ndi mawamva. Amene ndi Prophet Habakkuk. Amene ndi to akuikira ndemanga. Pa comment ya Kachenje. Anyway, muli mwesema.